Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Janice. Iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saak nga ampon. Gapo ta impadawat na ti mismo nga inak, iti kasinsin na nga awan anak na. Nga iso ni Tata Sator. Sipod ubingak, nauyong kanyak ngagpadpada, dagiti nangampon kanyak. Banag ang nagdwa-dwaak, nupudno matlaeng nga anakdak. Kat adda may sa kadagiti padak nga ubing anak ay baga, asaandak kano apudpudno nga anak. Gapo iti dayta, binirok ko ti pudpudno nga inak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Janice. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya ti kunakan ka, Janice? Di met kunak, amapan ka agsakdo iti danom ijay bubon. Ngam apay ngay, tanagudwala ang ti drum. Di met imbagak apon wem, ha? Nabanugak ngaminan, tatang. Anya? Numangan alisto ka, angam no trabaho, sadot ka. Umay ka man ditoy. Saan? Tidak bautan, tatang. Bautan ka, tapno agnakam ka. Ay unay, nagawan meten nga asida iti ubinga. Uray no saan da ka nga anak, saan kumaakas ta ti trato daken ka? Saan da pa'y ngamin anapadasan tinadaan iti bukod nga anak? Nukas na, saan da kapudpud no nga anak da tatang ko, Tata Carlo? Saan da kaapod no nga anak da sa to, Janice? Ibagak man laangan kan kati agpaiso. Asino nga nga rod dagiti pudpud no anagan ko, Tata Carlo? Kaya't ko amamuan. Janice, isutipod no nga inam. Ni Magda, kat isumat ni Diana, ti kasingin mo. Janice, kumusta kan? Siya tinangikuyog kan kuha na dito'y balayo, Magda. Takayat na kayo kano ama kita. Kasta ka di? Ala, umunag tayo. Adain lutok abagas ti kamote. Umay kayo Ala, intan Janice. Panggap kwa meten amay kiyayayam, ken makiamam mo ken ni Diana akasingin mo. Di ka kumaagbabain. Wan, tata. Agyaman na kada kayo, Tain kuyog dak dito'y itangal daw. Tapno maamamok ti pudno nga ina. Nagdanagaklakit dino sa dino tinapanam, Janice. Adda ka matlagayam ditoy. Inkuyog ni Insan Carlo. Kat nagay ay ayam da ka ni Diana. Kunana, agawid to kalpasan ti makalawas na dito'y balay. Ay saan? Magda, nalpasan ti saritaan. Janice, umaykan. Agawid tan itamat laeng. Tatang. Sige, Janice anak. Sumurtan ka ni tatang mo. Umay kan tumanan inton maminsan dito. Wan. Di ka nagsangit. Ala, agawid tan, Janice. Tatang. Pudno ka di ani na Magda ti pudpudno nga ina. Asino matinang ibagakan ka iti dayta? Ni Tata Carlo. Kan oray ni Nana Magda. Adu dati mangibagbaga. Pudno. Ngem. Inted na ka ti inam kanyak. Isuada kami itan, tinaganak mo. Hoy, balagan ka. Di mo gamden ti mapantay ijay. Tanu ulitan pa'y.
Dakas ka kanyak. Nawatam! Wan, tatang! Agpaiso ka di akasingin ko day di Janice, nanang. Wen anak, singin kayo kan ni Janice. Dito'y ko man balay nga agyan, tapnada kay ayam ko. Anak ko, saan ang mabalhin? Gapo ta ijay balay dati pagyanan na. Apay nga ijay ti ayan na, nanang. Basta, saan pa'y ang mabalin nga agyan dito eh. Maawatam tumutla ti amin inton dumakkel ka. Iso adi mo kumandamagan pa'y. Rabiin, nanang. Kuma, kadwata ita rabi iti kasingin ko. Amuyo, maililiwakon kan kwa na. Anak, maturog takit din. Tamasapa ak nga agriing inton bigat. Kan oray si ka. Taitugot kanto iti pagtrabaho. Wan, nanang. Sige, maturog tangarudan. Sige anak. Agbababawi ak anang ipaampon iti anak ko. Hanggang saan mo't amabalin abasta sublyak latan ti anak ko. Nanang, naluton tilining tayo abagas ti kamuti. Mabalinan ti mangan. O sige, mabit lang taadawak pa'y. Diana! Ha? Nanang, ni Janice. Win nga agpaiso. Janice! Umay ka ditoy. Apag iso, ada naluto akamote. Umay kan, tagsasango tayo amangan. Agyaman na, mabisina ka talagan. Janice, asino ti kaduam nga imay ditoy? Sisyak lang, nanang. Ha? Nagnagnaak ngay may ditoy. Anya? Kat no nagadayo ti dalan. Naimbag man, tanasurutam ti dalan nga agturong ditoy. Un, nanang, malagip ko. O sige, mangan tayo nga rodan, anak ko. Ala, sukatan ta ti badom ha. Ikatemon ta nakarugrugit a badom. At dain nalak dito apagsukatam. Sige, nanang, mabiit lang tay kadagtikawis ko. Oh, dayta. Janice, apay akas tatibukot kan lupom. Apay nga adalamana. Kan limlim tagda. Apay. Kuwang amin, nanang. Binaot nak ni tatang. Iso ano mabalin? Dituya kun balayukin ni Diana ngagnad. Diyak kaya tantag subli ijay ayanda tatang. Anya, Janice. kaasi ka mo't anak ko. Sige, dito ikan nga agnaad. Agyamanak, nanang. Nalpasan titulagan tayo, Magda. Ang mga nunalipata mon, ani Janice nga anak mo, kat impaampon mon kada kami. Diyak nalipatan dayta. Iso na lang ta. Takayat mo nasublyan kada kami ti anak mo, kasta ka de. Ha! Di ka agar arami di ti kayat, Magda. Awan imbagak akasta. Sige. Iawid mo ni Janice. Rumbeng lang! Ta anak mi ni Janice. Janice, umaykan. Agawid ta ni Jebalay. Kayat muman wano saan. Saan? Diyak kaya tatang. Dituya kun nga agyan. Pangasiyo. Agawid tan kunak nay. Bautan ka makitam. Nanang, diyak kaya ti sumurot kin ni tatang. Janice, sumurot kan ni tatang. Alan agawid kayon. At to'y dagiti ay ayam mo. Ala umoy. Umaykan! Nakabumbuntok ka nga! Janice, anak ko. Awanan ni Janice. Inaladan, nanang. Wen nga rod, Diana. Di kan agsangit, anak ko. Agsublin tumutlaan kadatan ni Janice.
Nalaos ti panagbabawi ka nang ipaampon iti anak ko. No amum la ko maakas jay ti trato da iti anak mo. Di mo kuman impaampon pay. Wan garod, masa siya na kiti anak ko. Nga, naladawon ti amin, insan. Magda, Nakaharo ti sakit day di asawak, iti maladaga da pailaan. Iso na pilitan na ka nang ipaampon iti maysa. Gapot ang marigatan ako na mga sikaso kadakwad. awan matkit di ti anyaman na. Tamis mumot nga agkabagyan kayo iti asawa ni Sator. Kat bali awan mat ti sabsabali kada kayo. Ngam kasjay matitrato da iti anak mo. Basit laeng abanag. Baot adagusan. Day tangarod kat. Ngamok lakas jay. Jakon impampon ni Janice. Ay, di dapay lang amin napadasan tirik na ti may nga ama. Wano may nga ina. Ikarkararag ko langan. Asapay la ko matatarabayan ni Apo Diyos ti anak ko. Wan, Magda. Day talaangan ti kasayaatan nga aramidom ita. Pabasulak ti bagik. No apay akas jay ti mapaspasaran ti anak ko ita. Janice, bakit? Naitabo ng dagiti dadakkel mo. Nga madlaw ko akasla saan ka nagladingit. Apay ko maamakarik na ak iti dadagsan. Kat saan ko matida pinatay. Natay da, gapu iti pan naka-aksidente da iti nagluganan da abas. Janice, Ladingitak, ngam gapu iti kinaulpit da kanyak iti ubing akpay. Kasla awan dadagsan ko ita nga awan dan. anya? Di mo lang mo. Nakaro iti tilaklak amag kadakwada. Isu adidak mapabasol. No sa anak anagladingit iti pan naka-aksidente da. Janice, amom ka day. Ang masakit ita ti inayo ani Magda. Di mo ka di mapan kita ang ti inayo ija ospital. Adda iti ospital. Wan, katimbilin na. Ano makita ka? Kat ibaga ti kasasaad na. Isong ano adda tuwayam. Ingkamat kita ang ti inayo ija ospital. Kasta ka di, Tata Carlo. Wan, adda ijay ni Diana akasingin mo. Bambantayan na ti inayo ang masakit. Inamday jay, Janice. Apay numapan mo matbisitahan. Amuam no anya ti sakit na. Uray mapanak. Jak tumat lang maagasan ti sakit na, Roger. Anya? Nasakit tinakam ko kininanang. Ngamin, naiturad nak idi nga impaampon kadatatang. Agpakpakaasi ak idi nga agsubli ak iti danada. Ngam saandak nga inawat. Pinilit nakkat di ang sumurot kin ni tatang. Uray amuda ti kinaranggas da kanya. Maawatan ka, bakit? Ngam pakawanam kumati inam. Saan arumba nga agimula ka iti sakit tinakam? Roger, Pangaasim ko ma. Denggenak, bakit? Iso nga ingka ko mapasyaren ti inam. kumusta kayo, Nanang? Janice, anak ko. Nagyaman ak tayo may ka.
Kunak no matay akon, kat pulos adi ka makita. Nanang, di kay ko magsangit akasta. Ang mga mabignat kayo. Pasensya kayon, anak ko. Jack malapdan terik na. Gagapo itinalaos aragsak ko. Na nakakita iti kasingin mo. Pasensya kayo, nanang. No itala ang agpakita kada kayo. Busy kami ngamin iti asawang. Kasta ka di, anak ko. Agyaman ako, nay. Taimay ka nagpakita kanya. Sige, nanang. Saan ako nga agbayag? Agawid ako ni Ichelo Carmi. Kunakman, no diti ka pa ay. Tasublat ang tikabsat mo, amang bantay kanyak diti ospital. Lading itak, nanang. Busy kami ngamin iti asawag. Isuanas kan nga agawid ako. Adto'y mati abuloy ko, iti panakatay ti inayo. Awatam ko ma, Diana. Agyaman na kada kayo, Uncle. Diana, kapsat ko. Ayan inanang, kaya't ko ang makita. Naimpagtaimay ka, Janice. At dadi tao nagtibangkay ni Nanang. Malabalasan ko. Mapan mo kita unti inayo. Sakbay nga itabon tayo. Nanang, Jaklaim pagarup akas to iti pagpanagan niyo. Makawanandag ko, ma. Nanang. Nagimulaak iti sakit tinakam iti inami, Mr. Lonely. Banag nga idipimusayan, nariknak akaslag kupit ti barukong ko, gaputaawanen ti inami. Agbababawi ak, ngam naladawen. Daytoy man ti pakasarita ak, to'y pagayam mo, Janice. Janice, pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Saan ka mababalaw no nagimula ka iti sakit tinakam, kadag iti nangampunkan ka? Kastamutan iti pudpudno nga inam. Tanyangay ket tao tayo laeng, nalaka amasaktan. Ala, ket ita, ituloy mo apasayaaten ti biyak mo. Aglinangan kayo nga agkabsat, nga addaan ayat ken pinnateg. Iti kasta, maagasan ti sakit tinakam nga impaay tinapalabas. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Janice iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inikan biag dagiti papagayam yo iti radyo akas kada Emily Kalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Joffer Basit, kento'y pagayam yo, Jonar Ributaso. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino, ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musical scoring ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.